Видза оланныд. Менӧ шуӧны Ульянова Нина, велӧдча 11-ӧд классын Глотовса шӧр школаын. Василий Григорьевич Лодыгин, «Аттьӧ, пармаӧй» кывбур. Аттьӧ, пармаӧй, вердысь-удысьӧй, сьӧкыд пӧра ловйӧн кутысьӧй. Эськӧ важӧн нин тэтӧ кулалім, а со водзӧ на олам, сулалам. Мыйкӧ вотыштам, мыйкӧ кыйыштам, мыйкӧ ӧктыштам, мыйкӧ лыйыштам, мыйкӧ косьтыштам, мыйкӧ солыштам. Ӧттор-мӧдтор тай ставыс колыштӧ. Доз-мӧр бордъя на стеныс керкалӧн, яя шыдӧн на тасьті бергалӧй. Ог на вижӧдӧй, ог на пыкталӧй, ог на вошласьӧй, ог на мыкталӧй. Водза-водз на век чеччам, кыпалам. Коркӧ нёрпалам, коркӧ гыбалам, коркӧ бӧрдыштам, коркӧ сьылыштам, нитшпод усьыс моз да кӧть кылыштам. Аттьӧ, пармаӧй, вердысь-удысьӧй, сьӧкыд пӧра ловйӧн кутысьӧй. Эськӧ важӧн нин тэтӧ кулалім, а со водзӧ на олам, сулалам.